Nyet, lu udah tahu belum kalau lagi puasa ngeludah tuh bisa bikin batal puasanya. Orang cuman ngeludah kok bisa batal? Batal kalau lu ngeludahin orang, apalagi sambil nonjok mukanya. Yen, lagi puasa juga kagak boleh tidur siang. Kok kagak boleh? Pan tidurnya orang puasa tuh ibadah. Gue belum kelar ngomongnya. Lagi puasa kagak boleh tidur siang sambil bawa botol air mineral dingin, dipelukin sambil ngarep ngimpi minum air es. Ada lagi nih Nyet, kata Ustadz, diem juga bisa ngebatalin puasa. Ah, yang bener lu. Bagaimana ceritanya orang diem bisa batal puasa? Iye, kalau diemnya begini. Diem-diem sarapan pagi, diem-diem ngopi, diem-diem ngerokok, diem-diem makan mie ayam.